Pernah dengar burung yang suaranya kayak robot? Kenalin, Montezuma oropendola, burung unik dari Amerika Tengah yang punya suara aneh banget. Denger ini, suara mereka kayak gabungan robot dan efek suara film Alien. Unik banget kan? Tapi yang bikin makin keren, mereka bikin sarang yang mirip kantong panjang dan menggantung di ujung dahan, mirip lampion di pohon. Nggak cuma suaranya yang aneh, tarian mereka juga gokil. Burung jantan bakal nundukin kepala sampai terbalik pas lagi pamer suara ke betina. Aneh, unik, dan gak ada duanya. Kalau suka konten hewan keren kayak gini, jangan lupa like, share, dan subscribe. Pernah dengar burung yang suaranya kayak robot? Kenalin, Montezuma oropendola, burung unik dari Amerika Tengah yang punya suara aneh banget. Denger ini, suara mereka kayak gabungan robot dan efek suara film Alien. Unik banget kan? Tapi yang bikin makin keren, mereka bikin sarang yang mirip kantong panjang dan menggantung di ujung dahan, mirip lampion di pohon. Nggak cuma suaranya yang aneh, tarian mereka juga gokil. Burung jantan bakal nundukin kepala sampai terbalik pas lagi pamer suara ke betina. Aneh, unik, dan gak ada duanya. Kalau suka konten hewan keren kayak gini, jangan lupa like, share, dan subscribe.